Kwrak salo class choliwi tongmani jorao lengwi thangkha class 8 tei class 9 ni khoroktham sikili. Patimungni yagulo khorokthamnono Teliamura bwkhakste sakham nogo twlangwi thangkha rwngnokni phwrwngnairok. Patimung kwrak sal diporo Teliamurani Netaji Nagar High School ni koktwma. Kwrak sal diporo class choliwi tongmani jorao achomsa khoroktham sikili lengwi thangmani patimungno twiwi swrapsani bagwi uphla kaphla chakha Teliamurani Netaji Nagar amchai. Kwrak sal diporo Teliamurani Netaji Nagar High School ni class 8 tei class 9 ni khoroktham sikili class khlaiwi tongmani jorao achomsa kwlaiwi thangkha lengwi. Patimungni yagulo khorokthamnono Teliamura bwkhakste sakham nogo twlangwi thangkha rwngnokni phwrwngnairok. Tamoni bagwi achomsa kaisa jorao abo hai khe lengwi thangkha khoroktham rwng swrwngnai sikilirok. Abono twiwi mungsa siya rwngnokni phwrwngnai tei joto swrwngnairok. Phiyaba mungsaswk chamani bagwi food poisoning phano wngwi mano hwnwi sakha Teliamura sakham nokni saklainairok. তিনজন পেশেন্ট একই সঙ্গে পাশাপাশি একই টাইমে এসছে, অচেতন অবস্থায় এসছে। তিনজনই patient same school থেকে অচেতন অবস্থায় এসছে। তো আমি প্রাথমিকভাবে চিকিৎসার জন্য হাসপাতালে অবজারভেশনে রেখেছি। এখন ওদের স্যালাইন চলছে, বাকিটা পরে দেখা যাবে। বাকি চিকিৎসা মানে পরীক্ষা নিরীক্ষার মাধ্যমে বাকিটা বলা যাবে। কি মনে করছেন, প্রাথমিকভাবে কি সমস্যা? এটা অনেক সময় খাওয়ার কারণেও হতে পারে, বা একটু ওয়েদার তো একটু অন্যরকম আজকে, সেটার কারণেও হতে পারে, অনেক কারণে হতে পারে। পরীক্ষা ছাড়া কিছু অ্যাকচুয়ালি বলা যাচ্ছে না। ফুড পয়জনিং জাতীয় কিছু হতে পারে? পয়জনিং হলে তো অ্যাকচুয়ালি শুধু তিনজন বাচ্চার নাও হতে পারে, অনেকগুলি বাচ্চা হতে পারে। আবার সেই এটাও হতে পারে যে তিনজন বাচ্চা একই রকম খাবার খাচ্ছে, সেটা ফুড পয়জনিং কারণে হতে পারে, কিন্তু এটা বোঝা যাচ্ছে না। অ্যাকচুয়ালি পরীক্ষা নিরীক্ষা লাগবে কিছু। ম্যাম, কি নাম তাদের? তিন মেয়ে হচ্ছে কঙ্কন সাহা সরকার, আরেকজন বাবলি পাল, আরেকজন স্নেহা রয়। কোন ক্লাসে পড়ুয়া, কিছু কি জানা যাচ্ছে? ক্লাস তো ঠিক বলতে পারছি না, 14-15 ইয়ার্স এরকম ক্লাস হচ্ছে। কোন school, ma'am? Netaji. Hai phano kwrak sal diporo class choliwi tongmani jorao achomsa khoroktham pwrwngnaijwk sikilirok lengwi thangmani patimungno twiwi uanama tei kwmangmao kwlaikha Teliamurani Netaji Nagar amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.